Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Al-ayat. Shadaqallahul azim. Yang saya hormati, yang saya muliakan pengasuh Pondok Pesantren Hidayatul Quran Taman Solaya, kepada para santri, para penghafal Al-Quran yang saya banggakan dan insya Allah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin, karena sampai detik ini kita masih diberi keimanan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga kita masih bisa melaksanakan ibadah puasa yang sudah memasuki hari yang ke-17. Mudah-mudahan puasa kita pada hari ini, seluruh ibadah kita pada hari ini, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah kita curah limpahkan kehadirat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Mudah-mudahan kita besok termasuk umat Nabi Muhammad, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mendapatkan syafaat dari beliau Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para santri yang dimuliakan oleh Allah, pada hari ini kita sudah memasuki puasa yang ke-17. Itu artinya kita telah melewati satu peristiwa yang sangat besar, peristiwa yang sangat bersejarah bagi umat Islam, yaitu suatu peristiwa di mana Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam mendapatkan wahyu yang pertama, yaitu surat Al-Alaq ayat 1-5. Ketika itu Nabi Muhammad sedang berkhalwat di sebuah gua, yaitu yang namanya Gua Hira. Nabi Muhammad didatangi oleh malaikat Jibril pada malam tanggal 17 Ramadan. Nabi Muhammad di usia yang ke-40 kurang 23 hari, Nabi Muhammad mendapatkan wahyu yang pertama di Gua Hira. Peristiwa tersebut kita kenal dengan sebutan peristiwa Nuzulul Quran. Nuzulul Quran adalah peristiwa turunnya Al-Quran yang diturunkan oleh Allah melalui perantara malaikat Jibril
kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Dengan semangat nuzulul Quran, mudah-mudahan kita sebagai insan-insan yang berusaha untuk menghafalkan Al-Quran, kita memang benar-benar Quran bisa menjadi munisah buat kita. Quran bisa menjadi benar-benar menjadi teman buat kita di dalam keadaan susah maupun di dalam keadaan bahagia maupun di kuburan kelak, kita akan ditemani oleh Al-Quran. Inilah satu hal keistimewaan bagi orang-orang penghafal Al-Quran. Bahkan menurut sebagian cerita, dan ini sudah sebagian dibuktikan, seorang penghafal Al-Quran yang mukhlis, seorang penghafal Al-Quran yang dengan niat yang ikhlas hanya ingin mengagungkan dan menjaga Al-Quran, kelak jasadnya tidak disentuh oleh api neraka, jasadnya tidak disentuh oleh cacing, tanah, ataupun sehingga jasadnya masih utuh meskipun sudah meninggal beberapa tahun. Ini nyata, terjadi, dan ada. Bahkan di kuburan sini, makam kita ini ada yang jasadnya masih utuh. Nah, salah satunya orang-orang yang jasadnya masih utuh ketika beliau sudah meninggal adalah seorang penghafal Al-Quran yang ikhlas, yang niatnya hanya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mudah-mudahan kita semua ini dijadikan oleh seorang yang hubbul Quran, yang cinta Al-Quran, dan benar-benar bisa hamilul Quran, yang membawa Quran tidak hanya dihafalkan tapi juga diamalkan. Para santri yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, melanjutkan materi yang kemarin, bahwasanya kita sudah mempelajari beberapa puasa-puasa yang disunahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita sudah membahas 7 beberapa puasa sunnah, 7 puasa sunnah. Sekarang kita menginjak pada poin yang ke-8. As-saminu bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin. As-saminu utai kang kaping 8, halaman 11, nisor dhewe. As-saminu utai kang kaping 8 iku saumu Sya'bana, poso bulan Sya'ban. 5 krono barang rawat kang wis ngriwayatake sapa Aisyatu Aisyah radhiyallahu anha qalat dawu sapa Aisyah kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yasumu poso iya Rasulullah hatta nakula sehingga ngucap ingsun, terus Aisyah, la yuftiru, ora mokel utawa ora buka Rasulullah, wa yuftiru lan buka ya Rasulullah, hatta nakula sehingga ngucap ingsun, la yasumu ora poso ya Rasulullah. Wa malan wa maraitu lan ora ningali ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istiqmala ing nyempurnaake ya Rasulullah sauma ing poso syahrun, sauma syahri ing poso sewulan, qotun itu artinya hanya babar pisan, ila Ramadana, kecuali poso bulan
illa Ramadana, kecuali poso bulan Ramadan. Wa malan wa ma ra'aituhu lan ora ningali ingsun hu ing Rasulullah fi syahrin ing dalem wulan aksaru kang luwe akeh aksari kang luwe akeh minhu saking syahr siaman apane poso fi Sya'bana ing dalem ulan Sya'ban. Rawahu wis ngriwayatake hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Wa fi riwayatilan ing dalem riwayat li muslimin keduwene Imam Muslim kana ana ya Rasulullah iku yasumu poso ya Rasulullah Sya'bana ing ulan Sya'ban kulluhu sekabehane ya sekabehane ulan Sya'ban. Kana ono ya Rasulullah iku yasumu poso Sya'bana ping ulan Sya'ban illa qalilan angin kedhik. Di sini dijelaskan bahwasanya puasa selanjutnya adalah puasa bulan Sya'ban. Biasanya kalau santri itu kan puasa mari Rajab, puasa bulan Sya'ban. Bahkan ada yang mengatakan puasa Ramadan hari pertama seperti puasa beberapa tahun gitu ya. Puasa hari yang kedua ini dalam kitab keterangan kitab apa namanya? Duratun Nasihin. Puasa Sya'ban hari pertama seperti puasa 3 tahun. Puasa Sya'ban hari kedua ini seperti puasa 2 tahun. Puasa Rajab hari ketiga seperti puasa 1 tahun dan selanjutnya normal. Nah, ini keterangan dalam kitab Duratun Nasihin. Ada yang mengatakan keterangan tersebut hukumnya do'if, hadisnya do'if. Do'if artinya apa? Lemah. Nah, untuk ulama kita, untuk hadis do'if ini boleh dijadikan sebagai dasar, tapi hanya sebatas untuk mempersemangat ibadah. Fadhailul a'mal, ben semangat ibadah. Lah krana awak dhewe iki ibadah iku jek krana ganjaran, ngoten lho. Nggih napa nggih? Diiming-imingi ganjaran ejekan ibadah awak dhewe iki. Seandainya Allah Ta'ala tidak menciptakan surga atau neraka, apakah kita masih beribadah kepada Allah? Allah menika ana surga, ana neraka, wis enak ngono. Tidak ada hisab, tidak ada hari kemudian, hari berbangkit, hari kiamat, setelah kiamat kita dibangkitkan dan lain sebagainya. Kemudian Allah tidak menciptakan surga dan neraka, apakah kita masih beribadah kepada Allah? Nah, sifatnya manusia kan masih senang diiming-imingi. Iming-imingi apa? Iming-imingi ganjaran. Ya memang manusia seperti itu. Tapi kalau bagi orang-orang yang mukhlis, bagi orang-orang yang sudah ikhlas, dia ibadah tidak karena pahala atau takut siksanya Allah, tapi dia ibadah memang semata-mata hanya kepingin mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ridhonya Allah dialah yang hanya dia cari. Ya, karena memang ridhonya Allah ini yang utama. Jadi tidak selamanya orang yang masuk, tidak selamanya sesuatu yang ada di neraka itu tersiksa. Loh, contohnya siapa? Contohnya malaikat sing bagian nyiksa ning neraka. Itu di neraka hidupnya. Tapi dia tidak tersiksa. Kenapa? Ya karena dia mendapat ridhonya Allah. Tugasnya mancing nggo neraka. Kalau jengking, kelabang sing bagian ngentupi wong-wong meniku, itu tidak tersiksa. Karena apa? Ya memang tugasnya di neraka. Karena mendapat ridhonya Allah. Nah bagi kita manusia,
Orang-orang yang mendapatkan ridhonya Allah akan ditempatkan fi isyatir radiyah, yaitu tempat-tempat yang hidupnya dalam keenaan. Gondi sing enak? Swarga. Yang jelas ya swarga. Pokok hidup kita pokoknya gak swarga ya neraka. Nek uripe enak swarga, nek uripe gak enak neraka. Seperti itu. Ya mudah-mudahan kita hidup di dunia ini, di dunia mulia, di akhirat nanti juga mulia. Hidupnya muda foya-foya, matinya masuk surga. Enak lah. Foya-foya piye maksude? Ya nek duwe-duwe akeh digawe nyumbang sak akeh-akeh. Iku foya-foya jenenge. Nyumbang gak 100-200.000. Nyumbang sak miliar. Nyumbang apa? Nyumbang pondok sak miliar. Nek disuge wah langsung hidup kaya raya. Mudanya foya-foya, matinya masuk surga. Tapi nek foya-foya digawe nanggone klub, bar, minum-minuman keras, ya gak masuk surga, ya dienteni ambek malaikat jabaniyah. Malaikat jabaniyah itu siapa? Malaikat sing bagian nyiksa menungso ning neraka. Iya, malaikat jabaniyah itu tugasnya adalah untuk menyiksa. Nah, salah satu puasa yang disunahkan bagi kita selanjutnya adalah puasa Sya'ban. Ada beberapa pendapat dari beberapa riwayat hadis bahwasanya Rasulullah puasa Sya'ban ini kadang puasa, kadang tidak, kadang puasa, kadang tidak, seperti hanya puasa Rajab. Dan menurut riwayat yang telah diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu an, bahwasanya ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istiqmalan syama syahri. Jadi Kanjeng Nabi ini tidak pernah menyempurnakan puasa setiap bulan kecuali bulan Ramadan. Artinya di bulan Syaban Rasulullah juga tidak puasa 1 bulan penuh. Kemudian dilanjutkan, wa ma ra'aituhu fi syahri aktsaru min husyaman fi Sya'ban. Tetapi Rasulullah tidak pernah puasa paling banyak ikut di bulan Sya'ban. Jadi bulan-bulan yang lain itu tidak pernah ada puasa di 1 bulan yang lebih banyak kecuali bulan Sya'ban. Bahkan diriwayatkan dari Imam Muslim, kana yasumu Sya'ban kulluhu. Ada riwayat dari Imam Muslim, Rasulullah ini berpuasa kulluhu ini maknanya ini setiap bulan Sya'ban Rasulullah ini puasanya yasumu Sya'bana ila qalila. Jadi Rasulullah berpuasa di bulan Sya'ban ini hanya sedikit. Jadi beberapa qaul dari beberapa riwayat dapat kita simpulkan bahwasanya puasa Sya'ban ini hukumnya sunnah. Tidak mengharuskan orang puasa Sya'ban ini berapa hari, tidak. Wis pokoknya sampean kuat poso, niat poso Sya'ban ya poso. Gak harus sampai 17 dino, gak harus sampai 15 dino, atau menjelang bulan puasa dan lain sebagainya. Jadi ngeten. Jadi pokoknya nek sampean kepingin poso, ulan Sya'ban, kuat poso, nggih poso. Hukumnya apa? Sunnah. Ngoten mawon. Utawa sampean poso Rajab. Gak, aku tak poso hari sehari tok ae. Hari pertama sik koyok poso 3 tahun ngono. Nah, enak lah milih poso pertama tok marono gak poso blas. Nah, nggih boleh enak tok lah ngoten. Artinya apa? Nggih sampean poso nggih poso. Gak poso nggih gak apa-apa. Selama ketika sampean bulan Sya'ban, selama sampean belum nyampe pada Yaumusyak. Nah, Yaumusyak itu dino kapan? 2 hari menjelang bulan puasa. 2 hari menjelang bulan Ramadan. Nah, ini. Kemudian yang nomor 9, atasi utai kang kaping 9 iku yustahabu dan sunatake apa saumul ashhuril hurum
poso piro-piro bulan kang den mulyaake, wahya utawi ashuril hurum iku Dzulqa'dah, Dzulqa'dati, Dzulqa'dah, wa Dzulhijjati lan Dzulhijjah, wal muharrami wal muharrama lan muharram, wa Rajab lan Rajab, wal muharramu lan muharram, wa Rajab lan Rajab, wa afdaluha lan utawi luwe utama-utamane ashuril hurum, bulan-bulan yang dimuliakan Allah iku al muharramu muharram. 5 krono barang rawa kang wis ngriwayatake ing ma sapa Abu Hurairah radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawu ya Rasulullah afdhalus shaumi utawi luwe utama-utamane poso ba'da Ramadhana ing dalam sakwise wulan Ramadan iku syahrullah wulane Gusti Allah al muharramu rupane bulan Muharram, rupane al muharramu bulan Muharram, wa afdalu sholati lan utawi utama-utamane salat ba'dal faridoti ing dalem sakwise salat fardu iku sholatul laili salat wengi. Rawahu Muslim, rawa wis ngriwayatake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Sing nomor 9 disunahkan berpuasa di hari-hari atau di bulan-bulan arba'atun hurum. Ya. Ada beberapa bulan dalam Allah Ta'ala menciptakan 12 bulan dalam Islam. Inna indallahi arba'ata inna indallahi single ayatnya beda. Apa? Inna idata syuhuri isna asyara. Nah itu kan. Sesungguhnya bilangan bulan itu ada 12. Lah dari 12 tersebut ada ashur arba'atun hurum, ada 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa saja bulan 4 itu? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan Rajab. Sing 3 ini urut. Mari Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah dan Muharram urut. Nah, sing terakhir iki mencal dhewe Rajab. Di bulan-bulan ini sampai disunahkan berpuasa. Ketika orang berpuasa maka hukumnya adalah mustahab. Apa mustahab itu? Tidak hanya sunnah, tapi sangat dianjurkan, sangat disenangi ambek Rasulullah. Jadi sunnah itu ada yang sunnah, ada yang mustahab. Mustahab itu sangat disenangi ambek Rasulullah. Sunnah tapi sangat dianjurkan, sangat disenangi. Nah, jadi Rasulullah lebih senang puasa pada bulan-bulan ini. Nah, bahkan Rasulullah menurut Abi Hurairah radhiyallahu an, afdhalus shaumi ba'da Ramadan, puasa yang sangat utama setelah puasa bulan Ramadan adalah puasa di bulan Muharram. Jadi dalam puasa orang berpuasa di bulan-bulan selain bulan Ramadan itu adalah puasa di bulan Muharram. Nah, di bulan Muharram ini ada puasa yang namanya puasa 1 Muharram. Hukumnya apa? Sunnah. Karena apa? Kita bersyukur bahwasanya telah telah memenangi telah bertemu lagi awal tahun baru Islam, yaitu 1 Muharram. Kemudian nanti dilanjutkan puasa Tasu'a, kemudian dilanjutkan Asyura, kemudian nanti ditambah puasa Yaumul Abyad 3 hari, 13, 14, 15. Ngono lho rek. Nggih.
Nah kemudian ibadah sholat yang paling utama adalah sholat fardu. Nah setelah sholat fardu, ibadah yang sangat disukai, yang sangat utama adalah sholat malam. Sholat malam apa? Sholat tahajud. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayya ba'atha maqama rabbuka maqamam mahmuda. Jadi sapa wonge sing seneng ngelakoni salat bengi, insyaallah Gusti Allah akan memberikan derajat yang utama. Ngono lho rek. Salat bengi nggih. Heeh. Nek kepengin bojone ayu ya salat bengi, aja turu wae. Nggih ya. Kepengin bojone ayu moblong-moblong bokonge suwemok kok. Ya, winter solihuah. Dipeleno ambek Gusti Allah, ya Allah pilihkanlah aku jodoh yang baik, tapi nek bengi turu wae. Ya Allah berilah aku jodoh yang terbaik ya Allah, sing cantik ya Allah. Pokoknya sing ayu, pokoknya sing solihah. Ya kudu sembahyang bengi sing akeh. Memanjatkan, meninggikan doa. Karena apa? Ketika sepertiga malam yang terakhir, ketika para manusia sedang tertidur, yang melek hanya para malaikat, doa kamu ini lebih cepat koyok dongane sampean iki koyok wong lewat pintu tol, lewat dalan tol wes Surabaya Mojokerto gak sak jam wes. Pokoknya gak wes maruk brakmat. Wes langsung tutup enggon. Tapi nek sampean ndonga ketika banyak makhluk-makhluk yang melek, menungso akeh sing melek, iku yo mandi, tergantung sapa sing ndonga. Tapi kecepatannya gak koyo ketika malam hari. Dongane gak ngelek ngono lho. Nek basa apa? Internet itu gak ngelek dongane. Kemudian selanjutnya al-ashiru utai kang kaping 10 iku saumu yaumin poso sedina wa aftaru yaumin lan buka sedina lima krono barang fil hadisi ing dalam hadis asyarifi kang mulya anahu krono sak temene sapa iki balik nang ndi anaku ing sak temene kelakuan munae kala dawuh ya Kanjeng Nabi ahabu luwe demen ingsun as-sholatu utawi salat ilau ahabu luwe demen ahabu luwe demenake as-sholatu utawi salat ilallahi maring Gusti Allah iku sholatu Dawuda sholate Nabi Dawud alaihi salam wa ahabu lan utawi luwe demenake apa as-saumu poso ilallahi maring Gusti Allah iku siamu Dawuda posone Nabi Dawud wa kana lan ono ya Nabi Dawud iku ya namu sare ya Nabi Dawud nisfal laili ing dalem separo wengi wa yakumu lan ngadeg ya Nabi Dawud ngadege Nabi Dawud gak krana lapo-lapo tapi krana ibadah ning Gusti Allah sulusahu ing dalem wengine ing dalem sepertelune wengi wayana mulan sare ya Nabi Dawud sadisahu ing dalem sepereneme wengi waya sumulan poso ya Nabi Dawud yauman ing dalem sedina wayuftiru lan batal lan boten poso ya Nabi Dawud yauman ing dalem sedina rawa wis ngriwayatake hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Jadi puasa Nabi Dawud ini puasa ya hadisnya diriwayatkan oleh Imam Bukhari.
Berarti nek ono hadis diriwayatno Imam Bukhari, status hadisnya adalah sahih. Kekuatan hadisnya adalah sahih. Lah Nabi Dawud iki posone ya apa? Poso Nabi Dawud iku posone piye? Posone Nabi Dawud iki poso saiki poso. Meneh boten. Terus saiki poso maneh, meneh boten, saiki poso, meneh boten, saiki poso, meneh boten, ngono rek Nabi Dawud. Poso sing model kaya ngene iki tambah luwih abot lho. Nggih napa nggih? Saiki poso, meneh boten. Saiki meneh poso, meneh boten. Atuk-atuk sampean poso sak wulan penuh. Wis biasa soalnya. Paling kaget hari pertama tok. Paling kaget hari pertama tok. Hari kedua, hari ketiga wis biasa. Apa maneh poso setahun nutup. Iku koyok-koyok gak iso gak poso. Wong poso setahun nutup iki koyok-koyok wong gak poso. Karena apa wong poso setahun mek ngelih mangan tok. Pokoke awan gak mangan. Magrib buka, mangane dilih bengi. Iki koyok-koyok gak ono poso, gak ada puasa. Gak ada rasanya puasane. Tapi coba sampean lakoni poso saiki poso meni mboten, saiki poso meni mboten, rasane ya omabot. Kaget terus. Dadi saiki poso meni gak kebiasa mangan esuk meneh. Meni poso maneh. Tapi nek sampean biasakan seperti itu, ya gak kaget. Lah puasa seperti inilah puasa yang dilakukan oleh Nabi Dawud alaihi salam. Lah Nabi Dawud iki kelakuane sak bendina ya napa? Menurut hadis wa kana yanamu nisfal laili. Jadi Nabi Dawud iki nek sare iku nisfal laili. Gak sampai luwe teko apa namanya? Separone bengi. Jadi sampai misalnya malam itu sampai jam berapa? Nisfunya malam, separuh malam. Katakanlah kita mengatakan jam 12. Ini Nabi Dawud sudah bangun, sudah kemudian beliau yakumu ngadeg. Nah, nenek sampean iki nek jam bunuh ngadeg apa nih sing ngadeg? Oh. Sing ngadeg apa nih? Sikile. Sikil sing nomor 3. Ngadeg Pak, kula Pak saben bengi ngadeg sak ngadeg-ngadege. Apane? Koma wis ngadeg. Sopo sing ngadeg? Ngadeg ya ngadeg madhep nang Gusti Allah kanggo Allahu Akbar, Allahu Akbar kabeh. Allahu Akbar salat. Ngono lho rek, ora kok mek ngadeg iku tok. Ngono lho. Pak aku rewajin ngadeg Pak nek bengi Pak. Iya, alhamdulillah nek ngadeg untuk qiyamul lail. Ya kok mang lho rek nek kepengin bojone ayu ya kudu gelek-gelek qiyamul lail. Lah sampean iki nek tahajud iki piye? Apakah ngenteni njaluk diobrak-obrak? Nggih, jujur. Apa leren diobrak-obrak Kang Aris? Endi Kang Aris iki? Piye kabare nek salat malam qiyamul lail Kang Aris? Wow, mboten salat. Sing obrak-obrak ambek sing diobrak-obrak padha apa? Padha gak salate. Padha mek ngene, padha mek polisi ambek sing dipolisi padha-padha gak benehi. Ya. Wis berarti nek ana blendese gak sembayang gak qiyamul lail, karena qiyamul lail itu sudah diwajibkan, sing dijaluki tanggung jawab besok yaiku sing bagian obrak-obrak. Maka jangan berbangga-bangga bagi orang-orang sing senengane obrak-obrak. Mari ngono meneh Kang Aris ngobrak-obrak. Wis aku mau ngobrak-obrak. Wis ya. Jadi Nabi Dawud ini sangat luar biasa. Wa yaqumu sulusahu, kemudian Nabi Dawud di sepertiga malam beliau kemudian yakumu untuk sholat, wayanamu sadisahu,
dan beliau tidur lagi 1/6-nya malam. Nah, 1/6-nya malam itu berarti priye? Jumlah malam, jam berapa jam itu malam dibagi 6, yaitu 1/6 malam. Wa yaumu wa yasumu yauman wa yuftiru yauman. Poso sedina, gak poso sedina. Lah poso iki jenenge poso Nabi Daud. Luar biasa ganjarane poso Nabi Daud iki. Aku tahu jajal wabot, temenan wabot. Nek sampean gak percaya jajalan dhewe. Sampun berhasil, alhamdulillah mboten. Paling poso Senin Kemis wis alhamdulillah wis apik Senin Kemis. Jajale pas Ramadan. Ya iku jenenge tambah gak poso sampean. Saiki poso, meneh mboten, saiki poso, meneh mboten. Ya enak lah an. Wis pinter arek-arek saiki pisan. Ilmu manteke hebat. Pak, kula poso, Pak. Poso Daud, tapi jajale pas Ramadan. Nggih. Saiki poso, meneh mboten. Ya aduh. Wes lanjut. Asalisu utai kaping 3. Nah, iki macam-macam puasa. Asalisu utai kaping 3 iku saumu poso al makruhu kang den makruhake. Ana poso sing makruh. Wa huwa utawi saum iku saumu poso alladzi kang naha nyegah iya nyegah ing saum ngono lho. Nyegah ing saum apa syari'un syariate Gusti Allah. Nahyan kelawan nyegah Goiro jazimin sakliyane kang tetep sakliyane kang wajib wayustahabu lan den demenake apa tarkuhu ninggal makruh wahua hale utawi poso. Nah iki ada puasa yang makruh. Lah puasa makruh ini bener-bener memang tidak dilarang ambek Gusti Allah, tapi harus dijauhi. Meninggalkan lebih baik, ngono rek. Lah puasa makruh ini adalah puasa yang tidak diharamkan, tapi tidak dianjurkan, bahkan disuruh untuk meninggalkan. Iki piye maksudnya kira? Poso sing ora dilarang, tapi malah dikongkon ngedoi. Yustahabu yustahabu apa tarkuhu den demenake den sunatake untuk meninggalkan. Ada beberapa puasa yang tidak dilarang oleh Allah, tidak dilarang oleh syariat, tapi disuruh meninggalkan. Apa ae posone? Siji, saumu iku poso yaumul jum'ati, poso yaumul jum'at wasabtu lan sabtu. Saumu yaumul jum'ati lan poso yaumul jum'ati wasabti lan dina sabtu munfaridan khali ijen ifradu yaumil jum'ati tegese ifradu yaumil jum'ati ngijenake poso dina Jumat wal ahadi lan dina Ahad bisyami kelawan poso fa in wasolahu mongko lamun nerusake hu ing poso hu ing Jumat hu ing Ahad yauman ing dina qablahu kang sak durunge dina iku mang au yaumin utawa au bi yaumin utawa kelawan dina ba'dahu kelawan sakwuse dina iku mang lam yukroh mongko ora den makruhake ora den sengiti apa poso hu ing poso. 5 krono barang rawakan wis riwayatake sapa Abu Hurairah radhiyallahu an ana Nabi sallallahu alaihi wasallam krono sak temune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh ya Kanjeng Nabi laya sumanna ora poso temen ingsun laya sumanna ojo poso temen sapa ahadukum salah sijine sira kabeh yaumal jum'ati kejaba ing dalam dina Jumat
illa ayasuma ing kejaba ing yen to poso ya ahad qablahu ing dalem sadurunge ahad au ba'dahu utawa ngene rek qablahu ing dalem sadurunge dina ahad ngono dina Jumat au ba'dahu utawa sakliyane au sakwise dina Jumat. Rawa wis ngriwayatake hu ing hadis Imam Bukhari, hadise sahih. Jadi poso dina Jumat tok, sampean poso dina Jumat tok ijen. Sampean gak poso-poso nek gak dina Jumat. Kecuali sampean niku niate poso krana poso Yaumul Milad. Krana harine pas sampean sampean lahire iku dina Jumat, mungkin. Sampean boleh poso dina Jumat, khusus dina Jumat. Tapi ya kudu nuti ambek poso selanjutnya. Tapi nek sampean mengkhususkan hari Jumat poso, ini misalnya sampean hari Jumat tok poso, utawa hari Sabtu tok poso, utawa hari Senin Minggu tok poso, hari Ahad poso, iki puasa seperti ini hukumnya makruh. Krana poso kaya ngene iki kaya posone wong Yahudi. Nek wong Yahudi senengane poso dina Sabtu. Yaumus Sabtu. Nek wong Nasrani lebih suka puasa dino utawa ibadahe dino Minggu Ahad. Nah, kenapa kita tidak boleh seperti itu? Biar kita tidak tasabuh atau apa? Menyerupai. Ya. Ya, menyerupai. Ada satu hadis, barang siapa yang menyerupai suatu kaum, maka dia adalah sebagian dari mereka. Nah, ini untuk menghindari itu. Oke, bisa dimengerti? Bisa? Lanjut? Nah, wasaumu yaumin utawa wasaumu yaumin utawa poso sedina au yaumaini utawa rong dina qabla ramadhana sadurunge wulan Ramadan. Wasaumu yaumi syak lan poso dina syak lima krono barang rawa kang muris ngriwayatake sapa Umar radhiyallahu an qala dawuh ya Umar man utai sapane wong poso mah kang poso ya man al yauma ing dalem dina alladzi kang yusakku den mamangi fihi ing dalem dina faqad aso mongko teman-teman durhaka sapa Abul Qasimi ing bapake Qasim. Lah bapake Qasim iku sapa? Halo, ada yang tahu bapake Qasim? Khairon, Pak. Nabi Muhammad. Kenapa kok bapake Qasim disebut bapake Qasim? Karena anak pertama dari Nabi Muhammad adalah Qasim. Dan Qasim tidak memiliki keturunan. Nggih? Meninggal, wafat. Ngoten. Jadi Qasim ini adalah anak laki-laki perempuan, anak laki-laki perempuan, anak laki-laki pertama dari Rasulullah dengan Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Nah ini. Lah sapa wong sing poso sedina utawa rong dina sadurunge ulan poso, maka orang-orang itu seperti halnya melawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini yang mengatakan adalah hadisnya rawahul Bukhari. Kecuali sampean poso setahun. Niat poso setahun, 1 tahun, poso 1 dahar, poso 1 tahun, poso 1 tahun. Iki enggak apa-apa, tapi ya iku mang ya padha mbek wong gak duwe poso iku mang lho rek. Wong poso setahun iku padha mbek wong gak duwe poso, padha mbek wong gak poso. Padha mbek ngelemangan ngono tok ae. Wis rawahu wis riwayatake hu ing hadis sapa Abu Dawud wa Tirmidzi lan Tirmidzi. Nek poso setahun apakah dapat ganjaran? Nek sampean bener-bener niat kepengin ngabekti nang Allah, kepengin mengendalikan hawa nafsu, kepengin meke awake, kepengin menghindari dari perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah, maka tetap sampean dapat pahala. Meskipun sampean puasa 1 tahun itu tidak dicontohkan oleh Nabi Muhammad. Tapi tetap oleh ganjaran. Ganjarannya apa? Ganjarannya kepengin apa jenenge rek? Menuntun apa ya? Mendidik, mengendalikan hawa nafsu. Nek wong poso kan hawa nafsu agak
agak terdidik, iya enggak? Sampean poso-poso, nggo pinggir rembong, ana wong liwat wayu, eling, astagfirullahaladzim, aku poso. Tapi nek sampean gak poso, dari mulai ujung pandangan sana, mbok tutno, sret. Apa mana sing liwat iku mang? Ya iku mang, ya sing sing awayu, montok lan suwemok. Aku yakin motone tanpa diperintah pun langsung mengetutkan. Sret. Sapa bagian ngono? Paris. Ya, wes ya. Jadi hadis itu diriwayatkan oleh Yasuku kata asa Abul Qasim. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Dawud wa Tirmidzi. Muhimmatun, hal yang penting. Fa in somahu mongko lamun poso ya manhu ing dina angkodoin saking kodok au nadrin utawa nadar au kafarotin utawa kafarat ajzauhu mongko ora apa-apa. Nenek sampean gurung lali, gurung ngodoi wingi jek ndutang sedina. Lho, meneh wis wae poso rek tak poso saiki padahal dina sak iku ora apa-apa. Utawa sampean bayar kafarat, utawa sampean nazar, aku meneh nek khatam, aku poso sedina. Dilala sampean khatame kate Ramadan. Meneh wis kurang sedina Ramadan. Sampean wajib bayar qodhoe dhisik nanti nadare nanti bayar. Mumpung kedisian Ramadan. Ojo sampai kelalen, ngono lho. Paham mboten? Nah, lanjut nek paham. Pokoknya nggih tak lanjutkan. Liwujudi sababilah, liwujudi sababin krono anane sebab lahu maring man aukana utawa ono iya man lahu kang iku tetep keduwene man apa sababun sebab kaman kaya wong soma kang poso soma dahri kaya poso setahun nutuk au soma utawa poso yauman sedina wa aftaru lan buka yauman sedina au soma yauman utawa poso sedina au soma utawa poso yauman ing dina muayyinan kang tertentu kayaumul isnaini kaya poso dina Isnin fasadafahu mongko beneri iya man hu ing poso utawa dina iku mang dina sak awasolahu utawa nerusake ya man bima kelawan barang qabla nisfi sadurunge separone min Sa'bana saking ulan Sa'ban soha mongko sah apa saumahu posone apa saumuhu posone man fa in somahu mongko lamun poso ya manhu ing poso dina sak bila sababin kelawan tanpa sebab fala yasihu mongko ora sah wa saumuhu utai posone man iku haramun haram lho tambah haram wis ini iki hal yang penting harus kita perhatikan apabila kita melakukan poso sak sehari atau 2 hari sebelum bulan Ramadan ini karena ada sebab misalnya sebabnya krono poso Dawud kok nepai pas poso sak utawa sampean poso Senin Kemis pas nepai wis kadung istiqomah poso Senin Kemis kok pas nepai dina sak iki gak apa-apa sampean poso krono ada sebab. Nah nek gak ono sebab moro-moro sampean poso dina sak dengan sengaja kamu poso dina sak ben gak koyok kanca-kancane ben gak koyok wong Islam liyane dengan kamu sengaja puasa seperti itu maka niat kamu puasa seperti itu hukumnya haram
Tapi nek wis biasa poso Senin Kemis kok nepai dina Syak utawa sampean nadar kok pas nepai dina Syak utawa sampean poso setahun nutuk kok pas dina Syak iku hukumnya tidak apa-apa. Masalah pahala insya Allah tetap oleh pahala karena untuk menjaga keistiqomahan. Karena kamu sudah paham, kayaknya kalian sampean sedaya wis paham kabeh. Saya akhiri wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selamat menjelang berbuka puasa. Akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.